Relasiona ho dezentendimentu ne'ebé akontese iha Parlamentu Nasionál iha loron 18 no loron 19 fulan Maiu foin lalais, ne'ebé rezulta meza uma fukun Parlamentu Nasionál nian baku fila, to'o agora seidauk harii fila fali. Tanba ne'e Arsebispu Metropolitanu Dioseze Dili, Dom Virgílio do Carmo hateten, tuir perspetiva relijiaun katólika nian, atu harii hikas meza Parlamentu Nasionál ne'ebé baku fila, membru Parlamentu sira presiza rekoñese uluk fukun iha Parlamentu Nasionál. Dom Virgílio mós sujere ba reprezentante povu iha uma fukun Parlamentu Nasionál atu halo ezame konsiénsia ba ida-idak nia an, nune'e bele deskobre ramu husi problema refere ne'ebé hamonu dignidade Timor-Leste nian iha mundu. I meza ne'e nia rahun tanba mós iha asaun ruma ne'ebé provoka meza ne'e duni. I atu bele lori fila fali hamutuk, karik mós presiza mós hadi'a mós relasaun. Kuandu se karik ita hakarak duni lori ba iha misa ne'e katak tenke iha mós, hadi'a mós lai fukun oan sira ne'ebé iha entre, ne'e, entre ita-nia membru parlamentu sira ne'e, hadi'a mós fukun sira iha ita-nia membru parlamentu, mak foin ita bele ba harii fila fali. Ne'e tuir dalan uma kareira ninian ne'e, ita labele ba de'it almisir, maibé tenke halo uluk lai rekonsiliasaun ida ne'ebé di'ak, bele lori atu partidu hotu-hotu ne'ebé durante ne'e halo ne'e atu hadi'a fila fali, mak foin ita bele, se tuir uma kareira ninian, mak foin ita bele taka ho misa ida, nu'udar sinál agradesimentu, hodi husu Maromak nia bensaun ba ita-nia membru sira atu la'o liután iha dalan naroman ninian. Na'i deputadu sira, kuandu se hakarak duni atu la'o fila fali iha dalan loos hodi lori nafatin, ho haraik an tuur hamutuk ba, atu bele buka fukun hamutuk, atu nune'e bele kaer liman hamutuk hodi la'o ba oin. Ne'e duni presiza iha momentu ida ne'ebé pauza atu reflete hamutuk, atu bolu momentu ida atu hamutuk halo ezame de konsiénsia ida hodi deteta fukun ne'e mak foin bele fó ai-moruk ne'ebé loos. Entretantu, iha sorin seluk, Padre Domingos Maubere mós hateten, atu halolo fali meza Parlamentu ne'ebé naksobu iha Parlamentu Nasionál tenke tuir mós doutrina katólika nian, tanba konsidera aktu refere hanesan pekadu boot ida hasoru povu. Se ita haree katak ema iha Parlamentu mak ema ne'ebé la'ós katólikus barak, ita bele halo kulturál, para bele envolve ema hotu-hotu. Maibé se iha ne'ebá katólikus barak, tenke halo tuir katólikus. Tanba sá mak meza ne'e monu, tanba sá mak baku fila, entaun ba haree fila fali, halolo fila fali, tuir konstituisaun, tuir rejimentu, atu buat hotu-hotu la'o tuir loos, la'ós ita baku fila tiha meza ona, ba foti meza ona, maka ne'e ona. Be buat sira ne'ebé kotuk ninian. Hanesan prezidente be destituídu ka prezidente tuan ka señór Arão Noé. Nia sa'e ho prosesu ida, nia tun fali ho prosesu ida. I prosesu ne'e tenke la'o ho pás. La'ós baku malu, riba malu kadeira, mak ita ba, ida sa'e ona, maka ne'e ona. Ne'e duni buat hotu-hotu, meza ne'e baku fila hela, buat hotu-hotu tuirmai ne'e meza ilegál de'it ona. Antes ne'e, Prezidente Parlamentu atuál Aniceto Guterres mós deklara atu harii fali meza Prezidente Parlamentu Nasionál tenke tuir rituál Timor nian ne'ebé hatuur ona, no prosesu harii fali meza ne'ebé baku fila presiza tempu kuaze fulan ida. Carlinho dos Santos, Joanico Pinto, GMN.